Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Holland Landscape. Ja, ik hebb ja nu vör den letzten Deel dat Gerät verstellt, dat ik poor Daag, nadem ik mit dissen Biest arbeidt hebb, hebb ik jetzt poor Daag later, hebb ik dor dissen Mod hier jetzt funnen un nu will ik dat dor ja doch mal even utproberen hier. Of man dor nich ok disse Boomstämme, de all platt liggen, mit opnehmen kann. In dat Video, dat ik sehn hebb, dor hebbt se doch ganze Böme mit inschreddert. Un nu will ik doch mal kieken. Un vörhen an Trecker, dor kunn ik de nich daal laden. Un nu will ik doch mal wat anners utproberen. So, dat lett jetzt all blööd un nu mutt ik rückwärts fohren, aver mal even kieken, wat passeert. Of he den Hänger erkennt eerstmal. Nu bün ik hier gespannt. Oder of he dat in Nirvana blasen deit. Oh Gott, oh Gott. Also rinarbeiden deit he. So. Aha. Ja, wat sall man seggen? Dat is ok 'ne Methode, ne? De Hänger is vull. Also, dor lohnt aver so 'n lütten Hänger nich, dor mutt man schon 'n groten Hänger hebben hier. Dor jaagt man sik ja 'n Wulf bi. Aver dat funktioneert. Aver wie geseggt, man bruukt en groten Hänger. Sünst warrt dat nix. Hier doch de blöde Koh weer. Also, dat Gerät is för Hackschnitzel, ja, doch. Kann man mit arbeiden. Wat kostet denn en grötteren Hänger? Meststreier, wo sünd denn Kipper? Dor sünd Kipper. Dor heff ik ja een von. De kostet 25.000. 21.000 gaht dor in. Disse Agroliner gaht 21.000 in. Dor gaht 25, ah, hier, dat is. De kostet 35.000. Un dor gaht 31.000 Liter in. Hebbt wi nich noch wat günstiger is? De Krampe, de gaht 40.000. Nee, dor will ik nu keen Geld för utgeven, torügge. Denn mutt ik nu mal in den suren Appel bieten. Ik bün de Scheiße ja jetzt anfangen. Un ja. Nu bün ik ok mit total verkehrt ofbagen, glööv ik. Oh nee, ey. Ah. Dat hier kostet ja Sprit ohne Ende. Ja, harr ik dat von Anfang an so maakt, harr ik mi bloots de Kettensage kopen bruukt. Un denn harrn wi den Bumm so inkloppen kunnt. Oh, Licht is ok an. Hier an so 'ne ofgelegene Straat sülke düren Laternenpahlen henstellen. Also, ja. De bruuk ik jetzt gor nich utmaken, de kann ik mal so lopen laten. Heidewitzka, los geiht. Rückwärts. Oh, warte, hier is noch en Stamm. Weg. Hier, nu kumm ik. Hier, dat mutt hier in den Hänger. Rohr zuerst ausfahren. Also. Ha. Wat is jetzt mit de Boomstammen, de dor in sünd? De sünd jetzt verloren, oder wat? Na ja, mal wieder kieken, wat passeert. Irgendwann mutt de doch vull ween. Aha. He överleggt sik dat woll eerst, wenn dor genoog Stämme in sünd. Ganz fein Gejaag is dat. Ja, dat köönt wi denn ja wieder maken, aver denn mutt wi tatsächlich en groten Hänger, mit so'n lüttjen Wagen geiht dat nich. Dat kann man all vergeten. Dor bün ik ja Pingsten noch togangen. Dor lehn ik. Genau, ik kann mi inhängen, ik kann mi de ja lehnen, egentlich. Ja, dat do ik ok. Ja, so, dat weer 't weer. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, Harm, wat maakst du dor de ganze Tiet? Denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS17 op de Holland Netscape spööl. Bit dorhen, winke.